Heno, dra ni'n mynd I wneud caced. Ac os ydych chi ddim yn gwybod, caced ydy'r gair Cymraeg am mug cake, cacen mewn paned. Toddwch y menyn mewn cwpan ac ychwanegwch y peanut butter. Adiwch y rwy a'r blawd, y blawd coco, dwi ddim yn meddwl Charlie, y blawd pobi a pinsad o halen a cymysgwch yn galed. Ychwanegwch y darnau siocled ac hwnna ei roi yn y meicrodon am funud neu ddwy a dyna ni. Caced I bawb o bobl y byd. Caced y swnio fydd y gair Cymraeg am shithead.